On jaaraama. Buenos días. Bienvenido en mi canal Aprender Fula o Apprendre Pulaar. No olvides suscribiros. Hoy te presento las obligaciones en Fula o Pulaar. Las obligaciones en Fula o Pulaar. Tenemos jargol o fotugol. Jargol, deber o también tener que. Mi jari naɓugol neene an ka labutaane. Mi jari naɓugol neene an ka labutaane. Debo llevar a mi madre al hospital. Debo llevar a mi madre al hospital. Mi jari naɓugol neene an ka labutaane. Debo llevar a mi madre al hospital. Miɗo jari anndugol sartiiji an ɗin. Debo saber mis derechos. Miɗo jari anndugol sartiiji an ɗin. Debo saber mis derechos. Miɗo jari anndugol sartiiji an ɗin. Debo saber mis derechos. Fotugol. Mi foti yahugol ka golle. Tengo que ir al trabajo. Mi foti yahugol ka golle. Tengo que ir al trabajo. Mi foti yahugol ka golle. Tengo que ir al trabajo. Mi foti ɲaamugol hannde. Tengo que comer hoy. Mi foti ɲaamugol hannde. Tengo que comer hoy. Mi foti ɲaamugol hannde. Tengo que comer hoy. Mi jari jannugol hannde. Tengo que dar clases hoy. Mi jari jannugol hannde. Tengo que dar clases hoy. Mi jari jannugol hannde. Tengo que dar clases hoy. Miɗo foti soodugol lekki ka farmasi. Tengo que comprar medicamentos en la farmacia. Miɗo foti soodugol lekki ka farmasi. Tengo que comprar medicamentos en la farmacia. Miɗo foti soodugol lekki ka farmasi. Tengo que comprar medicamentos en la farmacia. Miɗo jari faamugol sartiiji leydi an. Miɗo jari faamugol sartiiji leydi an. Debo entender los derechos de mi país.